Сахабыт сиригэр спорт кэскиллээхтик сайдыытыгар дьоһун хардыы оҥоһулунна. Республикабыт спорка министиэристибэтин бөлөҕө Кытайга тиийэн Хэйлудзян провинциятын кытта бииргэ үлэлэһэн сөбүлэһиитигэр илии баттаата. Аҕыс киһилээх спортивнай делегацияны спорт министрэ Михаил Гуляев салайан илдьэ сырытта. 4 мөлүйүөн нэһилиэнньэлээх Хэйлудзян спорка улахан болҕомтону уурар провинция. Делегация спорт олимпийскай көрүҥнэригэр хайысхалаах кииннэргэ сылдьысалаата, спорт салайааччыларын кытта көрүстэ, манна аан дойду уонна олимпийскай чемпионнар чочуллаллар. Спорка үп-харчы үгүөрү көрүллэр буолан, спорт кииннэрин тутуулара элбэхтэр, баһархайдар, аныгылыы оборудованиеларынан толору хааччыллыылаахтар, спортсменнар да ол сиэринэн үрдүк ситиһиилэрдээхтэр, уопут атастаһыахха, туһаныахха сөптөөх спорт көрүҥнэрэ бааллар. Биһи инбэлииттэрбит холобура дьиэҕэ олорон хаалбакка эмиэ атын омуктары кытта билсиэхтэрин баҕараллар диye Кореяны кытта үлэлэһэ сылдьаллар эбит, Японияны кытта үлэлэһэллэр эбит. Ол курдук олор быһа хайырын кытта биһи эмиэ туспа сибээс олохтуохпутун баҕарабыт дииллэр. Республика спорка делегациятын үлэтин түмүгүнэн бииргэ үлэлээһин тула кэпсэтиилэр буоллулар, боротокуол оҥоһуллан илии баттанна. Бииргэ үлэлэстэхпитинэ, аҥардас ити этиллибит эрэ көрүҥнэринэн буолбакка, харбааһын буоллун, атын даҕаны көрүҥнэрбит сайдыыларыгар биһиги бу Хэйлунцзяны кытта бииргэ үлэлээтэхпитинэ сүрдээх туһалаах буолсу диэн. Саха сирэ остуол тенниһин шорт-треги Хэйлунцзян провинцията көҥүл тустууну хайыһар спордун сайыннарыыга бииргэ үлэлииргэ быһаарыстылар. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Харбин, Дьокуускай.